Frases de Mario Benedetti, amor, poesía, vida. Repasamos las más bellas citas célebres y reflexiones del poeta uruguayo. Mario Benedetti fue un conocido escritor y poeta de origen uruguayo que falleció el 17 de mayo de 2009. Durante su vida escribió más de 80 libros, algunos tan destacados que fueron traducidos a más de 20 idiomas. Algunas de sus obras literarias más conocidas son, entre otras, Primavera con una esquina rota 1982, La borra del café 1992 o Andamios 1996. Las mejores frases de Mario Benedetti, el increíble poeta uruguayo. Son muchas las frases, pensamientos y breves poemas que este gran autor dejó para el recuerdo. La seguridad de saberme capaz para algo mejor, me puso en las manos la postergación, que al fin de cuentas es un arma terrible y suicida. La incertidumbre es una margarita cuyos pétalos no se terminan jamás de deshojar. No vayas a creer lo que te cuentan del mundo, ya te dije que el mundo es incontable. Un abogado con cartera puede robar más que 1000 hombres armados. Algunas cosas del pasado desaparecieron, pero otras abren una brecha al futuro y son las que quiero rescatar. No hay que prometer nada porque las promesas son horribles ataduras, y cuando uno se siente amarrado, tiende a liberarse, eso es fatal. Cuando tengo preocupaciones, miedos o una historia de amor, tengo la suerte de ser capaz de transformarlo en un poema. También siento un leve resquemor frente a lo cursi, y a mí lo cursi me parece justamente eso, andar siempre con el corazón en la mano. Que el mundo y yo te queremos de veras, pero yo siempre un poquito más que el mundo. Sus labios eran una caricia necesaria, como podía haber vivido hasta ahora sin ellos. Tengo la horrible sensación de que pasa el tiempo y no hago nada y nada acontece, y nada me conmueve hasta la raíz. No sé tu nombre, solo sé la mirada con que me lo dices. Hay menos tiempo que lugar, no obstante, hay lugares que duran un minuto y para cierto tiempo no hay lugar. Se oyen pasos de alguien que no llegan nunca. Nunca pensé que en la felicidad hubiera tanta tristeza. El amor es una palabra, un pedacito de utopía. En ciertos oasis el desierto es solo un espejismo. Lo que uno quiere de verdad, es lo que está hecho para uno, entonces hay que tomarlo, o intentar. En eso se te puede ir la vida, pero es una vida mucho mejor. Porque tú siempre existes donde quiera, pero existes mejor donde te quiero. Me gusta el viento, no sé por qué, pero cuando camino contra el viento parece que me borra cosas. Quiero decir, cosas que quiero borrar. Yo no sé si Dios existe, pero si existe, sé que no le va a molestar mi duda. En este mundo tan codificado con Internet y otras navegaciones, yo sigo prefiriendo el viejo beso artesanal que desde siempre comunica tanto. Todos necesitamos alguna vez un cómplice, alguien que nos ayude a usar el corazón. Usted no sabe cómo yo valoro su sencillo coraje de quererme. Acá hay 3 clases de gente, la que se mata trabajando,
las que deberían trabajar y las que tendrían que matarse. A veces me siento infeliz sin un motivo concreto. Hay pocas cosas tan ensordecedoras como el silencio. Así estamos, cada uno en su orilla, sin odiarnos, sin amarnos, ajenos. La realidad es un manojo de problemas sobre los cuales nadie reclama derechos de autor. No me tientes, que si nos tentamos no nos podremos olvidar. No sé por qué, pero hoy me ha dado por extrañarte, por echar de menos tu presencia. Lo que más me gusta de vos es algo que no habrá tiempo capaz de quitártelo. Una confesión, la soledad ha dejado de herirme. Pedir perdón es humillante y no arregla nada. La solución no es pedir perdón, sino evitar los estallidos que hacen obligatorias las excusas. Más que besarla, más que acostarnos juntos, más que ninguna otra cosa, ella me daba la mano y eso era amor. Se despidieron y en el adiós ya estaba la bienvenida. Es claro que lo mejor no es la caricia en sí misma, sino su continuación. Cuando creíamos que teníamos todas las respuestas, de pronto cambiaron todas las preguntas. Ella no decía nada. Le gustaba que él le dijera cosas, pero ella callaba. Solo sus manos y sus ojos hablaban y eso bastaba. Si el corazón se cansa de ver, ¿para qué sirve? Me gusta la gente capaz de entender que el mayor error del ser humano es intentar sacarse de la cabeza aquello que sale del corazón. Sé que voy a quererte sin preguntas, sé que voy a quererte sin respuestas. Más que sus ojos, su mirada. Miraba como queriendo decir algo y no diciéndolo. Te he dejado pensando en muchas cosas, pero ojalá pienses un poco en mí. Honestidad, ven a mí y aunque quieras no dejaré que me abandones. Puedes venir a reclamarte como eras. Aunque ya no seas tú. Es lindo saber que usted existe. En la razón solo entrarán las dudas que tengan llave. Quizá eso nos haya unido. Tal vez unido no sea la palabra más apropiada. Me refiero al odio implacable que cada uno de nosotros siente por su propio rostro. Lo cierto es que yo ignoraba que tenía en mí esas reservas de ternura. Es curioso cómo a veces se puede llegar a ser tan inocentemente cruel. En realidad, solo existe la dirección que tomamos, lo que puede haber sido ya no vale. Somos tristeza, por eso la alegría es una hazaña. Que alguien te haga sentir cosas sin ponerte un dedo encima, eso es admirable. Cuando los odios andan sueltos, uno ama en defensa propia. Te espero cuando la noche se haga día, suspiros de esperanzas ya perdidas. No creo que vengas, lo sé. Defender la alegría como una trinchera, defenderla del escándalo y la rutina, de la miseria y los miserables, de las ausencias transitorias y las definitivas.
¿Quién lo diría? Los débiles de veras nunca se rinden. Sin embargo, todavía dudo de esta buena suerte, porque el cielo de tenerte me parece fantasía. Melancolía, manera romántica de estar triste. La infancia es a veces un paraíso perdido. Pero otras veces es un infierno de mierda. Si uno conociera lo que tiene con tanta claridad como conoce lo que le falta. Que te quede bien claro. Donde acaba tu boca, ahí empieza la mía. Y para estar total, completa, absolutamente enamorado, hay que tener plena conciencia de que uno también es querido, que uno también inspira amor. Un río de tristeza circula por mis venas, pero me he olvidado de llorar. De todas aquellas manos, la suya era la única que me transmitía la vida. Todos queremos lo que no se puede, somos fanáticos de lo prohibido. Te espero cuando miremos al cielo de noche, tú allá, yo aquí. Yo amo, tú amas, él ama, nosotros amamos, vosotros amáis, ellos aman. Ojalá no fuese conjugación sino realidad. Me gustaría mirar todo de lejos pero contigo. Yo quisiera ser yo, pero un poco mejor. Contra el optimismo no hay vacunas. La perfección es una pulida corrección de errores. Si habito en tu memoria no estaré solo. Querido, nuestro matrimonio no ha sido un fracaso, sino algo mucho más horrible, un éxito malgastado. La muerte se lleva todo lo que no fue, pero nosotros nos quedamos con lo que tuvimos. Una de las cosas más agradables de la vida, ver cómo se filtra el sol entre las hojas. Todas las noches me torturo pensando en ti. Cada vez que te enamores no expliques a nadie nada, deja que el amor te invada sin entrar en pormenores. El plan trazado es la absoluta libertad. Conocernos y ver qué pasa, dejar que corra el tiempo y revisar. No hay trabas. No hay compromisos. Ojalá que la espera no desgaste mis sueños. Los odios vivifican y estimulan solo si es uno quien los gobierna, destruyen y desajustan cuando son ellos los que dominan. Necesito no caer en el remoto riesgo de necesitarte. Cuando el infierno son los otros, el paraíso no es uno mismo. Usted tiene todas las condiciones para concurrir a mi felicidad, pero yo tengo muy pocas para concurrir la suya. Fíjese que cuando sonríe se le forman unas comillas en cada extremo de su boca. Esa, su boca, es mi cita. Posiblemente me quisiera, vaya uno a saberlo, pero lo cierto es que tenía una habilidad especial para herirme. Hay pocas cosas tan ensordecedoras como el silencio. Y aunque no siempre he entendido mis culpas y mis fracasos, en cambio sé que en tus brazos el mundo tiene sentido. Después de todo, la muerte solo es un síntoma de la vida.
Me explicaron que era una cordial invitación a que me fuera de inmediato. La verdadera división de las clases sociales habría que hacerla teniendo en cuenta la hora en que cada uno se tira de la cama. Los sentimientos son inocentes como las armas blancas. Un pesimista es solo un optimista bien informado. Siempre ando de mal genio. Yo qué sé. Como si me sintiera incómodo conmigo mismo. Es casi ley, los amores eternos son lo más breves. Creo que la vida es un paréntesis entre dos nadas. Soy un ateo. Creo en un Dios personal, el cual es la conciencia, y eso a lo que tenemos que rendir cuentas cada día. Ya casi es hora de que empiece a dedicarte mi insomnio. Cada vez que te enamores no expliques a nadie nada, deja que el amor te invada sin entrar en pormenores. De dos peligros debe cuidarse el hombre nuevo, de la derecha cuando es diestra, de la izquierda cuando es siniestra. Lo nuestro es ese indefinido vínculo que ahora nos une. Nacemos tristes y morimos tristes, pero en el entretiempo amamos cuerpos cuya triste belleza es un milagro. La mariposa recordará por siempre que fue gusano. 5 minutos son suficientes para vivir una vida entera, así de relativo es el tiempo. Tus ojos son mi conjuro contra la mala jornada. Creen en Dios solo porque ignoran que hace mucho tiempo que Dios ha dejado de creer en ellos. Cuántas palabras, solo para decir que no quiero parecer patético. Me aburría de mí mismo, de mi propia paciencia. Se es o no se es, no importa el día. Donde acaba tu boca, ahí empieza la mía. ¿Qué harías en mi lugar? En tu lugar no tendría problemas. Que el dolor no me apague la rabia, que la alegría no desarme mi amor. Qué bueno que tengas el valor de ser distinto y no sucumbas al poder unánime. No es la eternidad, pero es el instante, que, después de todo, es su único sucedáneo verdadero. En mi alma hay un pozo y en mi sangre hay un náufrago. ¿Por qué las palmas de mi mano tienen una memoria más fiel que mi memoria? En política latinoamericana la cosa no es poder ni querer sino joder. Mi estilo de querer es ese, un poco reticente, reservando el máximo solo para grandes ocasiones. El dolor lo pone a uno exageradamente receptivo. Padecen la más horrible variante de la soledad del que ni siquiera se tiene a sí mismo. Espero que estos consejos te hagan reflexionar y te sean útiles en la vida. Si te ha gustado este contenido, no dudes en darle like y suscribirte al canal Frases que Transforman, donde encontrarás más material importante como este. Saludos.